debuta el numero 2 del Rovigo, Matteo Zangirolami. Sota con el numero 38, Lodovico Zeni.